Толор механизированной аныгылы типта хотону чурапчылуғын ожылу нехелегер комплекс дената бағына қайыстварыйды. Саң хотонға бұлан бұғытна симментал бороды нақкыстыға. Ты қайыстваты министерствітін анал программатынан тұтылуыз саң хотонға бейі чурапчыта кереспендемет Анна Семенова сырытта. Бүгістер бары түнен толору хатчылығылақ саңат ас қотон тұтуыда. Ты қайыстываты министерствуетен анал программатынан аспыт сыл күйінігер кейрен, тоймада государственной унитарной тілді ғабарылден бет қылғас кемегер тұтылынна. Манна бітіретчігінен ска ауыз тілді үлелеті. Ата бұл тұтуыны түрген тұтуы теха балтыра ұйығынен. Ту фабрика тоймада тұғын албыда, темір қарқаған. Он Манатенга комплекска үт соютара, ветеринар, зоотехник, кохо, веренер, лаборатория, үлехеттер, суынар, сыннянар, ахир хостора, барта көрілен үлелерге бет табғыста ұсловия лоқтамуд. Толору механизированны ден бе сағат тахараллар автодойкаға үйеннер автопайылката барта келен турар, онан ото үлехеттерге әлбақ чәпчетей болу ұқтақты яныбын. Қайыстыва сөйхі ахылығын бәлемнәйенге әме жанырдақты күлелер. Бары өттінен тетімнәқтік, сөптеқтік жаның өлелер ор, ұлыз бір ұлған қайыстывадығар. Ты қайыстывадың министерствуетін өттіктен әме өйе бүл қырата соқ. Аманна бұл сөйхіттен бұрыда топсарғар беге әме сементал сөйхілері ағыларға, атылған ағыларға көмілісті өтті қайыстывады министерствуеті. Кормовой базатан топсарарыгар, үхы ені улатанарарыгар техниканнан, комбайннан, бутарелта коммунисты бетен техпиннады. Кайстыба бұйыл 206-10 төбіні кыстыққы келерер бұланнақ. Алтайтан ағалылығы 4-10 цементал баруда үйенарын ақтар әме бұл саңақ тонғы кыстықтара. Антон, отын сөйе білген уже түрен тұралар, он сөйе бұйға түрілдер, олар... Осламнам, ол сөйелер бұл кейіні бағаның ғанын олақтаттыр. Онына туынан бәйбет олақтар сөйелер бүтін алдыр. Онын үйтгі пірменна, хүбелит онына ғанын олақтыр олақтар. Бұ күрдің үлі ұслобеті тұпсан ғаны рынақ төбетін ақсаны әбілден продукцияны оңырын тағары әлбән істеған ақсын үліхі жан қамнаға үрде ұлысқа әт үйт әлбе тұрдаға. Анны Смянова, Некенті Мүкаров, Сақат Елведенте, Чүрапчы.